Tere! Millal te viimati sittusite? Ma ei öelda, millal mu koer viimati sittus. Aga teil on koer ka? Teil on ka, koer. Millal teie koer viimati sittus? Koer sittus täna hommikul 8.36. Täpselt. Üsna minuti pealt. Miks te teate seda? Vastugi tulge ligi ja tulge vekkima! Tere jälle, sõber! Tervist! No, kuhu sa lähed? Kuhu sa jooksed meil? Sõber, sõbra poiss! Hallo! Tere! Sõber! Kuhu sa jooksed? Oled minu sõber! Millal te viimati sittusite? Mis asi on? Mis sittusite? Millal te viimati sittusite? Mis asi on? Mis see tähendab? Ekskrementi välja laskmine. Kas teil häbi ei ole normaalne? Oleme siin Viru keskuses, küsime kellelt siis? Timo. Timolt küsimust. Subscribe minu kanalile YouTube'is. Nii, kollane nupp. Millal te viimati sittusite? Seda ma küll ei ütle. Rumal küsimus. Miks? Rumal küsimus. Tere, tüdrukud! Tere! Üks küsimus. Oi, te olete joonud? Ei ole. Sa valetad? Ei, me ei valeta. Mis see sõna on? Ei ole. Joodikust... Me oleme täiesti kained. Joodikust... Mida sa jõid? Midagi. Mida te jõite? Mida te meeldib juua? Meile meeldib kõike juua. Aga mida te viimalt jõite? Siidrit. Natukene. Ja õlut? Ei, siidrit. Ja... Ei. See... millal te viimati sittusite? Eile. Ma arvan, et sa peaksid varsti sittuma minema. Okay. Sa sittusid liiga kaua aega tagasi. Okei. Okay. Tere! Kas teil tohib ühte? Kas teil tohib ühte küsimus küsida? Ja mis sugune see? Suur häike. Millal te viimati sittusite? Kas see on väga ilus küsimus? Näe, see on nagu... See on, just praegu see on nagu õige olla. Millal sa viimati sittusid? Eile. Miks sa ei ole nii kaua sittunud? Pole vaja. Sa situd ükskord päevas? Ei pea arvet. Milline see sitt välja nägi? Ei vaadanud. Kas sulle meeldib sittuda? Kui on räige häda, siis küll jah. Kui on räige häda, siis sulle meeldib sittuda? Jah. Kas sulle meeldib see tunne, kui sita junn libiseb sinu pärakust välja? Ja kas sa vahest teed nagu edasi-tagasi? Niimoodi, et ta nagu tuleb välja, siis nagu sisse tagasi, et ta käiks nagu edasi tagasi. Ei, ma ei tee seda. Ma ei ole ka kindel, kas see on võimalik. See on võimalik. Tere, millal te viimati... Vabandust! Vabandust! Jooksik minema. Ja, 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 ja